Hello guys, kakuk kakakuk. Welcome to my channel. Apa kabar kalian semua? Kali ini aku mau buat video gombal lagi, tapi ini bukan gombal aja. Kali ini aku mau gombal plus aku jadi tukang parkir. Kali ini aku mau jadi tukang parkir di daerah di sini. Aku bakalan nyari tampa-tampa tukang parkir di mana atau di mana. Aku bakalan jadi tukang parkir sebentar itu, aku bakalan jadi pura-pura aja gitu loh. Jadi pura-pura jadi tukang parkir, aku bakalan gombalin. Nah, aku mau kasih tahu dulu kenapa aku kebanyakan vlog. Karena kameramen aku tuh lagi balik. Aku rencananya mau tunggu dia balik dulu, baru aku bikin video kayak sebelumnya saya buat itu. Kenapa udah sekitar 1 bulan lebih lah saya vlog sendiri. Oke? Sebelum saya lanjut dengan video ini, jangan lupa tombol like, comment, subscribe. Subscribe itu gratis, saya tunggu sampai 3 detik sekarang. Satu, dua, tiga, saya sudah percaya sama kalian. Oke? Let's go! Oke guys, jadi aku pantau suasana dulu. Aku mau coba santuy dan aku mau tunggu cewek-cewek yang lagi santai. Kalau aku nggak bisa gombal di tukang parkir, aku coba shoot ke dalam. Coba gombalin cewek-cewek yang lagi galau atau lagi rindu cowoknya gitu loh. Oke. Oke guys, jadi aku mau cari teman dulu. Aku mau cari orang untuk bisa bantu saya prank teman aku. Aku coba minta tolong di teman aku, soalnya nggak ada orang untuk tang kamera. Aku mau coba minta tolong dulu. Oke, bro, aku bisa minta tolong sama kamu nggak? Iya, iya, bisa. Tolong pegang kamera buat saya untuk gombalin teman aku, boleh nggak? Boleh. Nanti aku bakalan, dia kan lagi duduk di sana. Aku bakalan, karena kameramen aku lagi balik, aku minta tolong di kamu aja, boleh? Nah, aku mau coba gombalin dia dulu, oke? Minta tolong, thank you ya. Siap. Makasih. Ih, Ade Clara? Iya. Kamu sama siapa? Teman. Oh, se deng tamang. Oh. Tamang di mana? Ada pi Bali. Oh, ada Bali. Oh. Beta ada jadi tukang parkir di situ. Ada tunggu tamang lai, tapi dong masih lama. Beta bisa dudu di situ? Mari ka. Beta mau tanya ini di se. Bisa to? Iya. Beta mau tanya, se su nonton video kamareng ka seng? Sudah. Su nonton video yang beta baper se sudah? Sudah. Oh. Beta pas posting itu banya yang kaya orang tu suka se bagitu. Banya, bukang suka, tapi maksudnya kaya orang sanang se bagitu. Beta abis posting itu beta tanya ose, maksudnya bisa ka seng upload video itu di YouTube. Jadi beta jadi tukang parkir sebentara bagitu to. Jadi Clara lagi tunggu Clara tamang bagitu? Oh. Kuliah lancar? Lancar. Lancar, alhamdulillah. Kabar orang tua gimana? Baik. Baik. Oh. Siap, siap, siap. Lalu adek kamu deng sama teman kamu di mana? Di rumah. Lagi di rumah? Iya. Oh. Kalo teman kamu tuh namanya Tutes itu dia su lulus atau balom? Sudah, kemarin. Oh, kemarin. Oh, dulu tuh dia kuliah di mana? Di Said Perintah. Said Perintah. Oh. Beta kaget, maksudnya baku dapa ose ini beta seng sangka-sangka bagitu to, bisa baku dapa ose bagitu. Beta bisa tanya sadiki? Ya. Beta bisa tanya sadiki? Bisa. Misalkan kalo katong dua pacaran ini to, misalkan kalo katong dua pacaran ini, katong dua punya cinta tu seperti lingkaran bagitu. Terus? Se tau kanapa? Seng tau. Seng tau. Yang tidak ada ujungnya. Hati su rindu berharap ko kembali. Sampai detik ini hanya ko di hati. Sayang ko jauh, ko ingat kasi kabar. lama sa tunggu dengan Clara, kesibukan apa setiap hari? Cuma kuliah? Iya, kuliah. Kuliah. Oh, Clara asli Kei? Iya, Kei. Kei, Kei mana? Kei besar, Kei kecil. Oh, Kei besar, Kei kecil. Oh. Waktu itu Clara dia sudah semester berapa? Kuliahnya semester berapa? Baru satu. Semester 1? Oh. Clara, beta bisa tanya sadiki? Tanya lai, beta tanya bisa lai? Bisa. Tanya apa? Clara suka bunga? Bunga. Suka bunga? Suka. Suka. Beta jua suka bunga. Lalu? Misalkan ini, kalo Clara jadi bunga, beta jadi tanah. Terus? Biar orang cabu Clara bagitu sa, to? Tapi paling tidak, beta pernah bikin tumbuh Clara, tumbuh dan berkembang. Sampai saat ini, ku masih yang salah. Su tak bisa lupakan karena dosa bukannya. Oh, nanti abis ini nanti tunggu tamang, tamang lagi bali? Iya. Oh, tapi Clara, Iya. Ose pake baju warna merah to? Ose pake baju warna merah? Itu? Ose pake baju warna merah? Hitam. Merah? Hitam ini. Ose seng parcaya kalo itu merah? Memang dong bilang batul e, orang-orang dong bilang batul. Cinta itu memang buta. Izinkan saya untuk temani sampai bila hari tua nanti. Pegang tangan sio, jang ko lepas, jang ko ragu sa. Clara. Ya. Abis nanti Clara kuliah, Clara pengen jadi apa? Cita-cita Clara tuh jadi apa? Jadi apa begitu? Jadi apa? Kalau untuk sekarang kan bisnis. Bisnis? Sekarang bisnis. Oh, mantap. Kemarin itu kan ambil bidang, tapi Ambil bidang, tapi gagal. Sekarang Lara ambil jurusan apa begitu? Administrasi niaga. Oh, kenapa waktu itu kenapa seng jadi bidang sa? Itulah, makanya ada satu dan Maunya ada satu dan hal begitu e. Tapi Clara, beta mau kasi tau lai Clara. Clara cape ka seng? Cape? Iyo. Cape apa? Cape jadi orang cantik. Modus. Beta seng rasa kalo beta cape. Maunya begini. Biasa saja. Biasa saja. Oh, Clara. Seng tanya beta bagitu, beta masih skolah atau su kuliah atau di mana, bagemana, seng tanya bagitu, bagitu. Lalu sekarang kaka pung keseharian ini apa? Beta tuh sakarang ini beta jadi tukang parkir. Oh, itu saja? Itu saja. Beta hari-hari itu beta jadi tukang parkir. Beta su lama seng biking konten lai ini, jadi beta cari uang-uang sadiki par cari hidup sadiki to, Clara to, par bayar uang kos-kosan bagitu. Lalu kaka kuliah? Seng kuliah. Beta dulu tu beta pengen mau kuliah tapi, ya, begitulah. Begitulah maksudnya kehidupan sekarang. Clara liat aja maksudnya beta ni, maksudnya kekurangan, maksudnya perekonomian lah. Jadi bagitu to, Clara to. Jadi bersabarlah, Tuhan tu, Clara, Tuhan tu seng buta. Jadi beta lagi jadi tukang parkir di sini. Jadi Clara tadi deng tamang bali, dia sudah dari jam berapa? Clara dari sini jam berapa? Baru saja. Baru saja. Oh. Tapi Clara tau ka seng? Beta bisa dudu sini, Clara dudu sini bisa? Bisa. Barang beta lagi mau pantau di situ bisa? Ini, beta tu ada tunggu-tunggu tamang. Dia, beta tadi jaga dari jam 9 pagi sampe skarang. Su jam barapa tu, Clara? Jam barapa? Jam 5. Jam 5. Oh. Beta sampe sakarang ini karja tarus. Maksudnya katong karja tu ganti-ganti bagitu. Beta tu seng sangka-sangka bisa baku dapa se. Tapi beta juga seng sangka-sangka dapa kaka. Oh, seng sangka-sangka dapa beta lai. Oh. Beta punya sulap buat Clara. Sulap, sulap apa? Clara parcaya ka seng? Clara punya bau ada ampa. Apa? Clara punya bau ada ampa. Ampa? Ampa. Seng parcaya? Beta mau hitung. Seng parcaya? Iya. So, Clara maju sadiki bagini. So, maju, maju. Ha, Clara seng parcaya kalo Clara punya bau ampa to? Beta hitung e. Satu, dua, tiga, ampat. Sabar, tahan rindu, melepas su terlanjur. Malam hingga pagi rindu datang buru. Yang penting tong saling jujur, hanya jaga hati. Kelar kuliah, pengen, maksudnya selesai kapan? Kapan habis begitu? Nah, kalau siapa? Beta tuh target. Target, target, target. 4 tahun. 4 tahun? Iya. Oh. Selesai Clara kuliah, Clara pengen, maksudnya pengen terjun di mana begitu? Maksudnya Clara seng ada niat untuk ka Jawa, ka mana begitu, seng ada? Seng ada niat? Itu beta belum pikir. Belum pikir? Beta cuman mau beta selesai ini, jadi bisnis, bisnis. Mau bikin bisnis, bisnis apa begitu. Oh. Beta salut juga buat Clara, maksudnya semoga Clara juga sukses, amin. Maksudnya sampe ke jenjang yang lebih bagus bagitu to? Amin, amin. Amin. Itu harus bilang amin. Amin. Doa itu adalah maksudnya peluang lah. Karena doa itu, perkataan juga adalah doa. Oh iya. Tapi Clara, ya. Beta tuh ada suka satu cewek. Dia tuh asli Tual juga. Sapa? Clara. Dia tuh, maksudnya dia tuh yang terbaik buat beta lah. Kaya beta berharap tuh dia jadi beta pung pacar bagitu, Clara. Sapa? Tapi beta kas tunju dia foto par se, bisa ka seng? Mangkali beta kanal. Mangkali se kanal. Dia tuh orang rajing, pertama tuh orang rajing, baik hati, dia seng sombong. Dia tuh maksudnya kaya apa adanya bagitu. Kaya maksudnya apa adanya bagitu, Clara. Kaya apa adanya, dia tuh kaya orang apa adanya. Clara dia tuh orang yang, dia nih orangnya, Clara. Kalo Clara ini nggak percaya, dia orangnya. Ini Clara. 'Cause I love you, aye, nino inanina, imarira, we waudawa. Clara. Ya. Oke, beta mau karja lanjut. Beta kas tinggal Clara, seng apa-apa to? Oh iya, seng apa-apa. Maksudnya beta ada karja di situ ju. Seng apa-apa nih? Iya, seng apa-apa. Oh, seng apa-apa. Beta bale, tapi sebelum beta bale ini, Clara. Sebelum beta bale, beta bisa bilang sesuatu? Bisa, bilang. Clara bisa cari beta sesuatu ka seng? Cari apa? Cari beta pung perhatian pa Clara. Se bae nona, se biking beta paling berarti. Seng ada orang laeng yang bisa nyamankan beta pung. Oke, Clara, beta bale. Beta bale. Clara, beta sukses. Semoga kamu baik.